khulumkha, lamsogo Khumpui TV nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk songno. Lamsogo ang norokni takhuk Kishore. Chwng tabuk je jagao phai sok phaijak, obo wngkha Abhoynagar ni Netaji Club ni 2022 bisini Osa mwtaini mandop nok. O mandop nok tei kubuni mandop nokni slai juda. Kubuni mandop nok rogo jethani plastic rok use khalaijago, jeta chini tongkhorni bagwi hamya. Phiya o mandop nogo swnamjago, swnamjagwi tongo tongkhorni bagwi belai kheno kaham ba tongkhorni bagwi deramung kwrwi obo hai manwi bai. Ang sana naimani tei mungsaya, obo wngkha norok ani uklugo nugwi mankha na. Jotono chini je Tripura ni je wa, wa bai swnamjak, wa waruk bai naithothok khe swnamjak o mandop nok. O mandop nok wngkha kaisa garing, garing ni bisingtwi no garingo no borokni mwtai ba ama osano borok oro achuk rwnai. Phaidi hwnkhe oro je o garing no swnamkha ba aswk naithothok khe chithikha, bo bai kok salai nai, takhukni mung khe? Jara naitongnai Khumpui TV, ani mari kiching tei takhuk bukhuk tei ma babuni soman jotono ang ani khulumung hambai tei chibai yapharo, tei ang yachago. Ang ani mung khai Bisu Chandra Rupini, ani Champaknagar Bhrigudas, ani address ang khai. Ang bo saimanya, takhuk omo hai khe wansuk manya, khakai manya, omo hai khe ang je first, omo haino ani life bo first, omo haino ang puila tangramani garing. Garing to tang kwbangma tango, hai phano ang obo hai kotor garing kotor mwtai nok, mwtai bagwi ang tangmani omo no first time ang tabuk puila tango. Acha, sal bwswk romwi nwng o garing tangwi tongmani, sal bwswk norok khorok bwswk tanglai tongmani? Au. Chwng tangma khe to prai der mas kasa kasa thangkha. Der mas kasa kasa thangkha, tabuk phano chwng complete khaimaya kho. Tabuk jora chwng adang madang mahai kisa pai, pai na nai. Digin thangkha, paisona digin thang tongo. Chwng oro ang puila tubkha aat jon lok khaili tiphai laiba tiphaio. Hai, hai, tak, aswk kwbang nangdi ani bagwi ang kisa borok kom tabuk tubui. Chwng char jon, panch jon obo, o borok tongmani wngya ani bwsajwk tei ani bwsala no ang teino besi oro samung khai tongo. Ani bwsajwk samung bo nijesa o wa khum siligwi bono oro, oro to ang bai tongwi moide moide school thango, moide moide oro ang tubu khai bono ang tubui, samung khalima tongkha ani sajwkno. Abo hai ani chwrasano bo hai kheno ang tono khe ani tei ang thayung ongkha ani dara oroni o local ni obo ang bono hajira ramani. Kwtai chwng oro. Oro je tangjakmani, main bo samungno tangthani nwng kisa, bote, difficult nangjakha, mane kothin nangjakha ba belai kutuk khaima tongkha. Belai, belai kutuk khaima tongkha, abono ang hai phano kutuk, samungno. O samungno. Kutuk khai tongphano ang mane sak sak ang chinta khlaiwi bomtwi khaina nang, tamo khaina nang, ang hothat, hothat khaimaya mane wansuk wansugwi ang omono, omo hai khe ang plan mane ang lawi ang samung tang, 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 tang. Thinango tumung jodi mo hai rok khlainani je kebo kok rwkha wngkha khe nwng ayango bo bai ma tongno ba? Belai belai hambai ang 100 bar, 100% ang abo, abo nang ekdom gosio. Jekunu borok ang obo sudu garing simiya, Kalibari beti, ang to kwbangma haphar kwrwngjak, ang rupni cultural, rupni hoda, rupni somajni ang kaisa master, mwsamung yakung kodimani ang teacher, master, dance master ang, ani team tongo. Hwnkhe abo bai simiya ang kwbangma jaga ang Biswanath song rok bai wngthung, jekunu Moitor bora song bai wngthung, omo haphar ang kwrwngwi ang kwbangma program khai tongo. Hwnkhe ang omo hai sudu o tak Tripura omo hai first life ang khaimani ang tak bai 10 bosor, 12 bosor kawi ang omo hai mane samung khai tongo, ang baila rogo bo thangjak, bupal rogo thangjak, ani kwbangma jaga ang thangkha. Nwng mo hai khe kubun jaga rogo bo khalai kha? Khlai kha, khlai kha. Hwnkhe sokat rok bo man? Sokat rok bo man phaikha ang orni. Acha, hambai. Hwnkhe nini mung khe bukhu? Jyoti Rupini. Jyoti Rupini. Nwng khe bo khe nini babu? Nwng bo class o pori? Class 10. Class 10 o bo school o pori? Bhrigudas. Bhrigudas school o. Hwnkhe nwng abo bai baksa baksa oro tamo samung rok, nini babuno bo samung rogo chubani? O wa khum swnam thani rogo chuba o. Babuni wa no, wa swnam mano rumte rumte ang bo khainani muchungo hwnkhe khaiwi lwngwi thangkha hwnkhe ba. Bo khwraina rwngo hwnwi khwrai rwna naio hwnkhe ang bo khainani muchungo hwnkhe khai phaikha ta, phaiwi. Khalai kha ta. Bahai ma tong babuni, nini babuno mohai khe, mane logi rwinai samung khalai tani nwng chubainai sak sak bahai ma tong? Sak sak belai kheno tongthogo babuno chubama bagwi. bui aswk chubanai rok da tong saimaya, nijeni buma buphani kok rokno aswk khwnanai rok tong saimaya, haiphano ang khe chwraini simino ama babuni kokno khwnai phaio tei takswk jora khwnaino tongo, je samani abo khwnaino tongo tei ulo bo khwnaino thangnai. Hwnkhe je jagao tabuk bui khe manwi khwnwi pailainani, osani ri chum pailainani buma buphano jalogwi tongo rang sanainai. A jagao bukhuk nini mung khe? Jyoti. Bukhuk Jyoti Rupini hwnkha khe boni babuno se chubai tongo, boni babu o jaga Netaji Club bai je dagi jagwi je oro kaisa mandopno tangnani abo bo kaisa gairingni bisingtwi o jaga ma khe bo chubai tongo. Buma buphano chubamung obono je mwtaini thani kaisa nwng je nwng barukmung ba mwtaino je nwng sudu khum, mala, phol phokar rwi simi nwng baruk khe chukya khe buma buphano je chubamung, buma buphano phaising je samung khalaimung, abono bini asirbad mamung wngwi karon. Belai hambai bukhukno, nwng khe? Ani mung khe Kisan Rupini, ang tasingo je Bisu Rupini hwnkhe ani babu. Hwnkhe ang bini bwsala hoite ang oro tabuk gailing tangna hwnwi babu sao ano. Nwng bo hwnkhe norok nok kaisa se. Nok. Nwng khe kaisa bo no. Jora porikha? Ang 12 jora poriwi tabuk khe pori riya. O corona wngma somoio ang yakarwi rwkha ta. Hwnkhe nwng bo omo hai khe chubainai, sak sakno bahai ma tong? Sak sakno ang onek khusi nango, tang hwnkhe babu ani sakao naikhlaiwi ano chubawi jate bini samung bo ang bo chubai tongmani bisingtwi ang belai no khusi ang tongthogo, tamni hwnkha khe babuni je samung tangnai obono wngkha ta kaham. Takhuk khe? Ang khai ani bumung Krishna Mohan Rupini, hwnkhe o je Bisumani bini buphayung. Acha, acha, ang khe norok jotono nok kaisa. Acha. Hwnkhe nong nok rogo bo norok jotono ma khe kwrwnglai no thansa khe samung khalai lai. Berai khe bahai ma tong puila o Agartala phainai mo hai samung ma khalai phaima bahai ma tong? Sikang to khwnaya, jokhon ani bwta wngnai dara sakha, Bisu Rupini sakha, ang phayung, tho kaisa jaga samung rarwgwi khaiyano, Agartala thangwi Netaji Club o kaisa samung sajakmani, abo thangwi nai akoi samung rajagwi tanglaiyano bahai hon, hwnkhe ba chwng tamo kha tongthokma wngkhe ba khe kaisa mandop tangnani kotorma se kam rajak yang khe ba thao agoi thangwi nai reno. Waisa phan ma tongya kho chwng, hwnkhe o ma waisa ma tong pheno chwng o kamno rumnai. Tai kumun chikon mikon kam khe chwng Kailabari ni wngthung joto kisu decoration no o gate rok wngthung joto kisu khai onek jaga no chwng tangwi phaikha, mela wngthung joto jaga wngthung joto jaga je dara sao a jaga chwng dara twrangwi samung tang rwo sok rwo chwng dara no chubawi tongo ta je bo ja kam rajak mani tei hwnkhe o samung no je dara ta sakha hwnkhe ba kha tongthokma hai wngwi thangwi tho khai nai no tangwi nai no ba bo tei swk jora tei chwng khlai mano. Nwng chwng chesta khai je o samungno chwng phaiwi tangnai tongo. Hambai. Bisi khonchorwi phaina nangnai nono o sama. Bisi khonchorwi phaina nangnai nono o sama. Bisi khonchorwi phaina nangnai nono o sama. Bisi khonchorwi. O jorao Vice President chini logi tongo, Sir Subhas Debbarma sir no lamsogo Khumpui TV o. O idea le bahai khe phaikha? Mo idea phaikha, chini oro chini club sodosyo rok tongo, hingke chini bisingo koyekjon sodosyo rok ano saka je chini meeting o taklai phadi chwng chini traditional dress, chini kanmung chumung no kaniwi Osa mwtai no arphi chwng khlai nai le. Hingke ani bokhorogo kakha, ari hingke bo chwng pandal gairing nok ni khai mano. Ani abo muchungmani agini simi tongo, chwng gairing nokno bahai khe omtwi rok khe phunukman. Hingke amtwi khai chwng meeting o alochona khlaiwi mo idea no tulaikha ta. Hingke chwng sak bai mo idea no tungkoi man, eko success khai man hinwi kok chaplaikhai chwng chini ADC o chakri khainai takhuk Bipin, bo museum ni eko charge o tongo. Hingke bono khus khaiwi bini yak twi khai bini chini o eko oro achuk tongo. Bisu Rupini hinwi Brigu Das Para Chompok Nogor ni. Bo amtwi khub swnamna kwrwng hinwi chwng khwnalaikha. Hingke chwng jugajug khai bono nuhun tulaikha. Hingke chwng amtwi taklai idea khai tonglaio, bahai bahai khe nwng swnamna mano. Hingke bo gosika, da phona mano. Hingke saka chwng to kom budget, chwng phiya kom bwswk ri mano hin se bo chwngno, chwng 1.5 lakh rok ri mano, aswk bising nwng khaira si mano. Hingke bo gosika bo teisa bisi sanmani, hingke chwng tobo hin chwng to kom budget, chwng aswk ni bisingo naidi khai mano, hingke bo gosika. Hingke tobo saka nwng jodi naithok khai manwi jotoni prosongsa no makhai, jotoni hamjakmung makhai, chwng nono kisa kisu teisa bari ri rohorna chesta khailainai hinwi. Hingke ani gana tongo chini president, bo Chondon Rai, hingke chini club secretary ni assistant ko cashier tongo, bo khai Dilip Chakraborty. Chini puja committee ni cashier khe bo ko Dipankar Debbarma. Borokno puila mo chini kanmung chumung no twi taklai mwtai no khai khe bahai no hin idea tunai rok. Borokno aino idea rinai rok. Hingke chwng kha khlaio taklai norok jotono hamjak bai hinwi je nuknai rok. Chwng abaino jotono kwcharmung, norok jotono chini mo puja ko mwtai nok gairing bai swnamjak. Hingke kanmung chumung bo chini kanmung chumung bai no osa mwtai rok sajokjak. Acha, amano khe norok rignai risa no kanrwnai? Amano bo chwng rignai risa no kaninai, risa chwng sori si kapkha. Rignai bo kanwi kapkha. Hingke tak chini chondrohar rok, puisani mala rok, hingke o bwskango bo puisani wngkoma rok jotono kaninai. Belai kheno naithok tongnai, norok jotono phaina phaibaidi, jotono chwng kwcharmung, jotono hamjakmung, taklai ni mwtai jotono no norok phai naiphai baidi. Aswk kwcharmung yakarwi no. Tabuk swk jora, tabuk swk jora je bui thangtwi phaitwi naimani, ba tabuk je swnamwi tongmani mung ba bai no lukurok khao je tongthokmung nukjago. Ba abo nugwi ne bahai ma tong norok je o idea no tuma bai, ba lukurok tabuk norok phaising je naharwi ne omo hai khe khalaimani oborok no nugwi ne tamo rok sa ba buktwi ma tong? Chwng kha khaio, chini borok jebabe mano respond ri tongo, kha khe chwngbo amtwi khe teibo kha bwsao chwng mo taklai amtwi khe kaisa idea khe khai nailimani mo kaham no wngani hinwi. Hinkhe chini laibuma o swijak thangani hinwi chwng lai chini Tripura o kun jaga khnaya kho amtwi gairing nok bai puja mandap rok swnamo hinwi, swnamjago hinwi. Rignai borok to kari laikha, chini Mandai rogo kanikha, biyang biyang rogo tei onek no kanikha, kintu pandal no puja mandap no kun jaga amtwi khai gairing nok bai swnamo hinwi khnaya kho. Hambai, hwnkhe chwng da chini je cashier, cashier no swngnai je o mo swnamnani nokni total je budget bwswk, norokni je o mwtaini budget bwswk? নমস্কার, আমি দীপঙ্কর দেববর্মা, পূজা কমিটির কোষাধ্যক্ষ। আমাদের এইবারের পূজার সর্বমোট বাজেট 4,80,000। আমরা এই টঙ্গর করতে গিয়ে আমরা ভালো সাড়া পাচ্ছি। জনজাতি এবং উভয় অংশের এই এলাকায় যারা বসবাস করছে, তারা কিন্তু সারিবদ্ধভাবে আমাদেরকে সাহায্যের হাত বাড়িয়ে দিচ্ছে। আমি আজ এই আলোচনার মাধ্যমে বলতে চাই, গোটা ত্রিপুরা রাজ্যের উভয়াংশের মানুষ যাতে আমাদের এই টঙ্গরকে দেখতে আসে, আমাদেরকে যাতে এই মিলন উৎসবে তারা যাতে অংশগ্রহণ করে, এটাই আমি আশা করছি। নমস্কার। তো ক্লাব প্রেসিডেন্ট, গত এক বছর হইছে না, প্রায় মাস ছয় হইল আমরা নতুন কমিটি, এটারে ক্লাবে নতুন পরিচালনার দায়িত্বে পাইছি। খুবই কম বাজেটের মধ্যে, এই 4.5-5 লাখের মধ্যে আমরা চেষ্টা করতাছি চাঁদা তোলার, হইব কি না মা জানে। কারণ আমরার পুরা এরিয়াটা হইছে গরিব অংশের মানুষ, সব জাতি উপজাতি পুরা প্রায় 50-50 মতো আছে। তার মধ্যে গরিবের সংখ্যা 70%। তো সেই ছোট্ট পরিসরে আমরা চেষ্টা করতেছি, ঐতিহ্য যাতে ত্রিপুরার যে পুরানো ঐতিহ্য যে ইয়েটা, এটারে আমরা তুলে ধরনের লিগা। এবং সেইভাবে আমরা যে ক্লাবের নতুন কমিটি হইছে পূজার, তারা অসাধ্য চেষ্টা করতেছে এটারে সাফল্যমণ্ডিত করানোর লিগা। আমরাও পিছনে আছি, আমরা চেষ্টা করতেছি। এখন মা বুঝবো এটা কতটুকু আমরা পারছি বা কী করছি, বা আপনারাও আইবেন পরে দেখবেন, যখন এটার পূর্ণ রূপ নিব, তারপরে লোকজন আইলে তাদের কমেন্টস, তারা কি কইব, সেই অনুযায়ী আলোচনা সমালোচনার মধ্যে আমরা চাই এটা একটা ভালো, সুন্দর, সুষ্ঠু পরিস্থিতিতে সুন্দরভাবে পূজাটা হোক, এই আমার প্রার্থনা। এই কইয়েই আমার ইয়েটা শেষ করতেছি। O je Netaji Club ni puja committee ni president Chandan sir, চন্দন রায়। দাদা, আপনাদের এই আইডিয়াটা কেন এসেছে? যেখানে লোকে ভিড় করার জন্য বুর্জ খালিফা বানাচ্ছে এবং বিভিন্ন মন্দিরে আদলে বানাচ্ছে, বিভিন্ন ধরনের মানে আকর্ষণ করার জন্য, দর্শনার্থীদের আকর্ষণ করার জন্য এবং দর্শনার্থীদের টানার জন্য বিভিন্ন নতুন নতুন আইডিয়া করেছে। সেখানে আপনারা এই টংঘর বানাচ্ছেন, টংঘর দিয়ে আপনারা থিম করেছেন, তাতে কি জনসাধারণ আসবে এবং দর্শনার্থীরা কি আসবে বা সমর্থন করবে আপনাদের এই আইডিয়াকে? দেখুন, আমরা দীর্ঘদিন দীর্ঘ পূজা দেখেছি, কিন্তু আমাদের এইবার পূজা করতে গিয়ে আমাদের একটা থিম দেখেছি আমরা, পিকচার। পিকচার দেখার পর আমাদের যে সুভাষবাবু, উনি আমাদের কাছে এই থিমটা তুলে ধরেছে। তোলার পর আমরা দেখলাম যে থিমটার মধ্যে নতুনত্ব আছে। নতুনত্ব থাকার ফলে ওই সুভাষবাবুর সঙ্গে আমরা সব, ওই বিপিন দেববর্মা আসছেন, ওনার সঙ্গে মিলে থিমটা দেখলাম। দেখার পরে চয়েস হলো যে না, এর মধ্যে নতুনত্ব আছে। তারপরে আমরা সবাই এখানে মিটিং বললাম যে এটারে proposal set up করার উদ্দেশ্য হলো এটা। এই ত্রিপুরাতে বহু দূরের পূজা মানুষে দেখছে, কিন্তু এই যে থিম, এই থিমটার মধ্যে নতুনত্ব আছে। মানুষের যাতে আগামী দিনে আরও আবির্ভাব হয় যে নতুন নতুন থিম, বাঁশ বেতের মাধ্যমে, ত্রিপুরাতে বাঁশ বেতের কাজের লেগে তো প্রতিষ্ঠিত। সেই কারণে আমরা এবার এই থিমটা তুলে ধরলাম। আমাদের পাড়াতে উভয় অংশের মানুষ আছে, সমস্ত অংশের মানুষের সঙ্গে আমরা একটা আলোচনা করেছি। এবং প্রত্যেকেই এই থিমটার প্রতি এক্সট্রাঅর্ডিনারি নজর দিয়েছে, যার জন্য আমরা সমস্ত ত্রিপুরাবাসীর কাছে বলছি যে আপনারাও আমাদের এই থিমকে দেখে আমাদেরকে একটু আনন্দ উপভোগ করবেন। পাশাপাশি আপনারা নতুনত্ব কোনো কিছু থাকলে আমাদের কাছে আপনাদের এই থিম সম্বন্ধে আরও নতুন আইডিয়া দিবেন, যাতে আগামীতে আমরা আরও বৃহৎ অনেক কিছু করতে পারি। আমাদের এলাকাতে একটু গরিব অংশের মানুষ, আমরা স্বল্প বাজেটের মধ্যে আমরা এই থিম তুলেছি। এই থিমের মাধ্যমে যেমন আমরা পূজার আয়োজন করি, এই প্যান্ডেল তৈরি করি, পাশাপাশি মানুষকে ভোগ খাওয়ার জন্য ভোগের আয়োজন করি, যাতে এলাকাবাসী সমস্ত মায়ের প্রসাদ যার যার ঘরে পায়। এই বলে আমি সমাপ্ত। Osa mwtai joto salnwi saltham ni bagwi simiya. Osa mwtai ni tongthokmung obo sara borsorno tongthogwi mana twi. Jotono jete khe jati, jonojati ni bisingtwi tama Tiprasa, tama Wansa, tama Thuruksa, tama Mugilisa, jotono jate tongthok chathokni bisingtwi, bayap charini bisingtwi tongwi mana twino naio jotono. Obono naharwino Netaji Club ni bo borokni o naharmung, borokni o theme. Kubun mwtai mandor nokni simi teisa norok bai malaina kok kwcharwi tinini bagwi aswk wng sitwng Netaji Club. Oboni nogoni simi camera o Rakesh ni logi ang Kishore, Khumpui TV, jotono no hambai.